Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Langnimso LP School lothanbang Joyram Bey arloso alam ke keklang. Non malom ason ason arloso alam ke keklang chimit mepin pule jongdamdet sitame. Lasi pini sita lapu Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Artu Tekang Timung arong amekar Joyram Bey arloso alam ke keklangpon. Lapen Joyram Bey lake inut sarmar amonit, apiso aso sitame do. Lapen arloso abang sitame sarpimar mate hemepilo lapen lapu ahemepi sitame asomar aso dolo. Lasi Joyram Bey sitame Langnimso LP School along lothanbang lapen Robina Ronghangpi sitame Rongkhang Block alongsi voreng avarsai choklemdunbom abangpi. Lahai kechok kechokche kangsaiji aphan habe bangphli aphan Ronghang Rongbong rong arat atum chohanglo. Imbekong Habe, Sondro Timung, Umaha Habe Riso, Borsing Ingti, Rapati Habe Kong, Komol Chandra Kro, Longri Habe atum hin hin hang-et pen ingsaiponlo. Lapen adai areng sitame alo chetok thaisi arni hokpontanglo. Bonta arni hokdet aphi sitame arni nangkele apor ahut habe atum nangchetongdundedetlo. Lake kopi apot? Apor arni ateng kachetongtedet ajok rong arat atum pen kaningjepon habe atum sitame nang ingsaipi thekthe pulo tangte nang ingsaipipedet nangji. Nonke habe atumsi kechokche thedunglo. Lapen habe atumsi tangka kecholo, lasi arni nanglerok sitame vang haihedetlo pusi ningjepon. Lapuson ahabe atum aphan ke arpu pen pasun nangji pusi havar arat atum pen ningjepon. Lapen Joyram Bey, Robina Ronghangpi aphan sitame longledit keriveksi Ronghang Rongbong along ingsaidamji pusi rong arat atum pen ning kangsamsi chepaklangpon rinti. Nelitum kedam arong Ronghang Rongbong, sarpimar adet thurpek, sarmar sarpimar rongsi, gari riam kan sarkam song kedampo. Rubina pen Joyram Bey aphanta non adai nangklokrepo kiripo nelitum ke. Apini plokjok, aperi plok-et sarili pajue-lang, konatsi latum damthek ma longle tik rijun arei. Konatsi kedam thekpo, neli lamthe ke la-an helo. Kaningje neng dolang, ta kaningje atum dolang. Kaningje dai kitu vangve pule habe si kechokche thedunglo lake. Habe si kechokche, neli kipu ke la-an helo alam ta. Habe bangphli le kopi apotlo lake ante. Ingsai ekthe pule haso arni si ingsai ekthe pu nangpo. Sai nangpo, hok. Dek ahor mai ahor thai chijun tang-et aphi. Bisar ekthe pu he kopi habe lo lake. Kroikre nelitum sarpimar atum de kroi mas kroikre. Kona habe lo? Kona habe lo, kona habe? Habe tong hus tu kan. Habe amen chinine neli ke. Imbe tho habe amen ta. Kolonga. Inglong birik ta ho. Umaha Habe Kong. Imbe. Habe kopi apotlo lake, habe tong hus tong suden ma lagile te. Dek arong aphoi aphoi nangkele, ako non ta inut habe da puthule. Nelitum pini arni kevang ke, lam nangkele kevang chot. Nelitum osomar tong nangtingkong ma sarpi lo nelitum ke. Ako lam nangkele alam avelo. Adai areng alam tok, ena phisi lam nangkele pu. Parolak atangka si kenang ma puta nangpu. Nelitum ke ha, ko pen Joyram Bey adai kitu apot lok le kecho kali. Lak kre hini ta nangne. Lagile habe tu inghor pondun do hap pono. La-an nangje nangne. Mo nangkaningje. Lason helo nangkaningje. Lak kre hini atangka tong nanglitum kenangji ma pusi nangkipu nelitum sarpimar atum ha. Nelitum ke lak kre hini atangka lok le kecho ta kali. Muthe kechokche abang pu thedung aphan ingsai vek nangji, ingsai vek nang pu chon nelitum ke. La lak kre hini atangka kar-i kali nelitum ke. Lapu-an pen jongsi ingsai un-e pulote habe hana padam rok pasun tuk nang. An pulote. Nangtum kachupha pon ahut bang bang beda. Abangke laso kabisar aputhak abangke alangtum habe bangphli, haren bangphli abangke bisar nangpachok pipedet apot. Nelitum abangke lapen customary law ingtuichek rong arak abangsi nelitum abangke kosor hari dam nangkok ko. Nelitum ahin abangke rat ya. Lasi hala nong bisar, hala nong bisar Umaha Kong Habe alangli im beta alangli pini abangke chetongdundedetlo. Lapen tumi laso aputhak abang adai areng le koya tarik alangli ta vangvedet, akang ta vangvedet, amat nelitum abangke non ason pini abang chonghong krong. Im be ke kona habe ne? Im be ke ladak Umaha along Kong Habe kethelo, Habe kethelo, Kong Habe. Arong abang ke Kolonga Inglong Birik. Inglong Birik. Inglong Birik. Karbi Anglong Autonomous Council MAC election aphan APHLC asong pen Dhansiri constituency pen Mohon Sing Tokbi lapen Lumbajong constituency APHLC pen MAC kachepatedunji abang Rajen Timung atum ta DC asai hem along nomination alo jokpon tanglo. Alanglitum aphan kekroi arat atum penang an bangso alo kejokdam ahut chetodun. O, pini netum 19 Dhansiri constituency hoi pen netum nomination file lo, lason success lo netum. O, lake 100% haiji. Athe kedamtang jitu Karbi Chukti Swakhor korilo New Delhi along. Lasi latum Chukti Swakhor along 10 seat open for all. Laso mane lason kona mana aphan laso pidet, longrikep pidet. Lasi laso abang netum chekroi thekthe. Lasi netum abang ke 100% ke haivek pu. Rat atum mane aning nangchithelo, lapen rat atum ta nangbor-ilo, lapen ke non netum alongsi rat atum ke dolo. BJP atum lo, lasi latum abang ke non do ke failure lo. Failure karon ke non neli nangthan-ilo 10 seat open for all. Longrikep. Lake kona mana aphan chojor kangdet. Lasi rat atum aning oipiklo, lasi BJP aphan ke vote epak ta pithekthelo. Dongmukak Congress I Party asai hem along tongsekot pen Korkanthi Mondol Congress Committee atum pherangke amei kephapon. Arni phai 20 arni lakha 14 Korkanthi constituency along Dongmukak Congress I Party asai hem along Korkanthi Mondol Congress Committee atum tongsekot pen pherangke amei kephapon aputhak. Lake non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kelek along Congress Party pen ticket kehangpon Korkanthi constituency pen banghini abangphu angbong pen Sarjeng Ingti aphan ke Congress I a-party pen Korkanthi along ticket pilongle. Local abangphu Harsing Kro aphansi ticket pivek nangji pusi ningjepon. Lasonsi Khorsing Ingti go back, Sarjeng Ingti go back pu ning kangsamse ning kipungpon. Bangso pherangke amei along kachetongdun Sukursing Rongpi, Korkanthi Mondol Congress Committee President, Parmeswar Ingti, Korkanthi Mondol Congress Committee Secretary, Maina Terangpi, Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee President, Ronjit Rongpi, Samelangso Block Congress Committee President, Veronica Teronpi, Samelangso Block Mohila Congress Committee President. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ka-demand abang ke lahenlo, AICC, APCC, lapen district atum aphan ilitum kachiningri damthe abang lahenlo, jate jen akaprek angtan pen kevang a-candidate aphan abang ke ticket pilongle, lapen ilitum Korkanthi along local a-candidate aphansi ilitum abang ke ticket pinangji. Athe kedamtang Congress government kedo ahut kan 15 kedo tame Khorsing Ingti abang ke nanglangle Korkanthi aphan ke thangnat kachingthur tame klemkle, rat aphan chinine, rat damlo pu tangte lake nangkangchekdun loklok. Lapuson asopo parni set ta neli phone korilo, nangchingkipo, vangpo, vangpo pu pini anta vangve alangli. Lason amonit aphan jongsi ticket pi sitame pahaitet pulo tangte kopisi ale longpo Korkanthi arat atum. Apotsi jate jen APCC lapen labangso AICC district asor sitame laso abang ano cherok tok pen do nangji. Jongsi kali nelitum akedemand ateng pen Harsing Kro aphan ticket pedet pulo tangte nelitum abang ke do-an a-committee sitame resignation sitame chipi nangkokpo. Nelitum Congress aphan ning oi-e. Pini nelitum Congress aphan ta nelitum welcome. Pini nelitum ning ke-oi abang ke Sarjeng aphan ticket pidet aphan pidet dak pu labangso abangsi nelitum ke-oi, ning ke-oi. Lapen Khorsing Ingti sitame la-an nangchejokdundedet nangji pulo. Athe alanglitum ta ticket kehang ningje arai do ahok. Sitame pini pi apotsi alangli Howraghat along batai phli hai alo, apiso batai hini hai alo, batai therok alangtum Howraghat MAC along cheraidet aphi pi apotsi pini amethang adim along cherai chehang haidetlo. Athe alangtum record meme, alangtum record kememe ajoine si pini Korkanthi along ke Congress ingtang kringlang, Congress a-candidate lo pulote haiji pu labangso kamatha ajoine si pini labangso Korkanthi along asopo aphan nangkachejokdun. Laso apotsi nelitum ke jate jen kroikre, kali nelitum kedemand ateng pensi kroikre hai kaman atum ticket pi bor-idet pulo tangte nelitum ke bai thotak klem nangkokpo, Congress aphan ning ke-oi pute nelitum resignation chipiji kali, lake Khorsing Ingti pen Sarjeng aphan nelitum ning ke-oi si lake nelitum abang ke resignation chipi, lapen high command atum aphan ning ke-oi si nelitum abang ke resignation chipiji. Lahenlo alamthe abang ke. Diphu Jirsong Asong NGO ahin pen Rongmongve arat aphan akejoi pen mek kachecharche atum aphan operation asai klempon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency arlo Rongmongve arat aphan Diphu Jirsong Asong NGO ahin pen rat aphan akejoi pen amek kachecharche atum aphan amek operation asai klempon. Bangso mek operation keklem bang 16 abangphu bangphi atum aphan Jorhat Lions Eyes Hospital along anponsi mek operation asai klemponlo. Labangso along kachepadukdun lake Doctor F T Thangkachan, S T Paul Charles pen Sister Theresa lapen alanglilong kacherapdun Rina Ingtipi lapen Pansing Ingti. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Nangli men ke? Binda Teron. Nangli rong ke? Kateron. Kateron. Te nangli ningkan ko-an pen lo nangli laso mek kachecharche pu? Ningkan 25. Ningkan 25 pen pining ansi, pini mek checharlo. Pini ta operation longlaplo lasi. Neli ke bang ko-an neli ta kachecharche patkung thup, dor patkung der dolo si pini arni ke neli. Pini arni ke bang aphanta checharlo, theklonglo, lasi jirpo jirpi aphan ta neli theklonglo pini arni ke. Lasi bang Father Thangkachan, Father Theresa atum an kerap akanghon kejinso pensi, emek ta checharlo, nohok akehelo kelak ta dunlonglo, kuri dunlonglo. Neli ako an akeso. Nelitum akurusar Father Thangkachan pen ajok, Jirsong Asong pen, labangso project enponsi. Labangso mek jitu ke check up, labangso aphuthak aphrang, hopta isi aphrang nelitum check up lo. Labangso check up det pen puthot labangso isi ako nelitum aphan, jiniki Lion Hospital, labangso Lion Hospital, Lions Eyes Hospital pusi pu, halabangso Jorhat along, halabangso adim si nelitum aphan, la kadokave Father pensi nelitum aphan kedam kevang, kadokave aphuthak nelitum aphan nangklempilo, lapen anparta haladak operation pen chenglok akejoi ekevanpi tame alangli pensi kadokave doctor ahin pen achingki pisi, la akejoi pen nelitum aphan operation kipipilo. Lapen kedam kevang asap.